Istorya na. Ay, happy birthday, Ti. Happy birthday. Kay mo, Uchita. Happy birthday, Teraya! Happy birthday. Many birthdays to come. Hi, Ate! Happy birthday! We wish you a very special happy birthday and many more years to come. Ate, happy birthday. Pinta na ni mo. Cake ako ah. It's my brother. Happy birthday, Ti. Lautong taga na, kasbayo paglawas. Ay, kay kami dire, okay gapon, sila katawa. Happy birthday. Bisag ni Tilote! Lalapagag. Pangam ko na. Ay, damo ka. Bigyan mo mo ka. Ay, inay ka. Ano ito, nung ganda. Sige na, kay Sir Jen. Bicara to ko, Jen. Tapot mo. Sige na, Jen. Ito ko ka. Ito na kayo, istorya na yan. Sa may istorya. Sige na kayo, sige. Guys, guys, ko ni Lisa, ni Luel, ni Ita, ni... Asa to? Sa? Kita to ito? Francis. Ikaw to, sa te? Francis. Francis. Ate Pedila, hi! Kamusta mo diha? Lahat na bibo ang birthday ni Ate Maya. Ngayon kong cake ha? Ako inasal! Inasal amo are! Amo isudang pamahaw. May kong pila, mati. Ngayon ko na si Angel ang pilam. Fiancé! Ay, Te, regard ko Pinilaw ni Lubino. Ah. Sa imo mga anak, Te. Of course. Happy birthday again. Of course. Pidila, di mo na sa gyapon sunod, te. Di mo na sa gyapon. Panahubog yapon te. May panahubog yapon no. Labi-labi hubog gani ka no. Sige ro hubog. Ay, wa maklaro ko no. Ani? Regards ko kaninyo ang tanante. Hinauton ta na hatagan mo mayong panglawas sa kanunay. Mga tag happy birthday din. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to Ate Maria. Eka-eki. Saya sigat nga 80. Quinta. Happy birthday to you. Blow the candle. May kandila ni. Di ba ba? Sinister may huipon. Sibin pa.